Ini adalah cara agar virus corona tidak tersebar melalui uang. Sebelum uang kita berikan kepada keluarga kita atau kepada bini supaya aman, uangnya kita gosok dulu. Nah, itu. Tuh. Jadi uang kita aman daripada kita jemur hilang. Kalau begini kan kuman mampus, virus modar nih. Tuh, modar nih. Siapa yang sanggup segini panasnya? Tuh, modar dah. Mati virus tuh, mati, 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 mati. Harum bau virus pada modar, wangi. Tuh, udah kaku, udah panas. Udah panas, udah mati kumannya. Tuh, kumannya udah mampus, udah nggak ada kuman, udah nggak ada virus di sini. Ya iyalah, masih virus besi. Kalau virus besi kali juga virus mah kan modar udah. Mati, tuh, mati, virus mati tuh. Cet panas. Baru udah kita kasihkan ke bini. Tuh, jadi keluarga kita aman dari penularan virus corona melalui duit atau uang. Tuh, aman. Aman. Panas.